Poi io ce l'hai niente, l'ha messo Metto il trophy o no? Mettila, si è ovvio, la bj si Ah la bj? Vabbè vabbè uguale Sì vabbè, salto in hill se c'è da saltare ma vabbè, dobbiamo saltare tutti Dipende un po' dalla posizione, vabbè io mi sono messo il trophy E' entrato, vai! Tu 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 Ok dai ragà, HP vinciamo almeno questo Che se andiamo pulciati li battiamo questi ragazzi, sembrano alquanto connessionati e quindi corrono Non so tanto di gente che corre Franzollo Vabbè ma chat possiamo anche vincere, dobbiamo giocare meglio e basta Possiamo pulciare all'HP per favore Ovvio Avvio Avvio Andiamo Atlas Quindi Domitz fai Io ne metto sempre comunque il trophy pure io anche se faccio lo Slayer Cosa vuoi che faccio? Vado io o Office? Sì vai tu Office, io passo Garage Ok Dai sto intorno hill allora Cerca di fartemi le kill attorno a hill un attimo Bravo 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 Uno l'ho preso, sto dietro a scuola One shot, one shot dietro a scuola L'ho preso vai i ritardati che vanno a schifo Vado a scuola eh Raga Office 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 Mi è entrato mi è entrato mi è entrato Preso Nascono green Oh scusami scusami Niente niente Basta le state dentro Bravo bravi Ufficio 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 Damitz da volti Mi ha pushato mi ha pushato mi ha pushato Ho fatto quello dentro Ho fatto quello dentro Empati largo hill Ambulanza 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 was shot Quello è ritardato, senza Oss non vince il frontale Due dentro hill Sei andati out, sei andati out Iniziate a girare a scuola Girate a scuola Ok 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 Ah preso scuola preso scuola preso scuola La prendiamo ora? Sto davanti io Guardalo qua è lì nell'angolino No chiuso devi stare fermo però lì Preso preso Eh è pushato pushato la vecchia Watch out in mid 2 container presi Un altro Terzo preso L'ultimo back hill back hill back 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 Preso Un altro preso davanti Un altro davanti Un altro davanti Ah è zamesso nel B Non mi stannata raga mi avete stannato Mid one shot 2 front hill 2 front hill Preso Front hill Sempre front hill raga Guarda 1 mid Entrato su Ah prendi nil Domiz è tu o no Entrato front hill front hill front hill Giriamo raga il tempo Il tempo il time il time il time Guardate Hanno girato anche loro sta girando Sta girando uno di loro Mid uno mid preso Un altro un altro Dentro lei prossima raga ero da solo eh Ti do una mano entrare ti do una mano entrare ti do una mano entrare Aspettami Vai e mi butto Ce l'hai da la macchina Aspetta raga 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 Prendiamo lo spawn di gara Prendiamo lo spawn prima E nemmi insieme Mi aspetto Bravo L'ultimo è l'ultimo è l'ultimo è l'ultimo Prendilo Lo spawn è nostro eh Andiamo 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 Uno è sceso Da garage Uno è sceso Eh si è tevole Eh l'altro è largo è il tuo Chi tu è per l'entri destra Per l'entri destra Eh ce l'hanno due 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 Uno è stanzino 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 E ancora stanzino che punta E ancora stanzino che punta E ancora stanzino che punta Eh raga l'ultimo è entrato No ma Peccato eh lo so va bene va bene Ci sono Una one shot dentro rampa No non lo vedo Ambulanza Raga usiamo un attimo il senso di pushare per favore dai Prossima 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 raga prossima Assieme assieme Stanzino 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 Stiamo giocando sicuramente Stanzino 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 Ma ha acceso stanzino Uno è mita raga Uno l'ho preso Empati back via empati back Gli ho empati back Gli ho empati back C'è ancora uno è entrato stanzino Ho preso stanzino Raga puoi usciate fuori La mita la mita la mita Uscite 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 Pusciate lì Mi pusciate a mita raga Ma ti scuola sono otti scuola allora Ti aiuto io mita Ti aiuto io Si sta pusciando back No l'ho preso fronteal Uno l'ho preso Raga cerdo Se ne serve uno stanzino non è Uno fronteal Uno fronteal Un'altro fronteal Un'altro dentro Un'altro dentro Un'altro dentro Uno stanzino Bravo domitz Non è andato male Back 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 ha girato Ho girato bravo Tutti dal back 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 Tutti quattro back No 3 back 3 back sicuro Gli ho stannati Gli ho stannati Sono andato back Sono andato back Un'altro dal back raga Bella Ho preso back Front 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 Top content Bravo Oddio ho fisciato Tornato Bravissimo Front ancora front Ancora front Ancora front Hanno girato Hanno girato Hanno girato E' palese che hanno girato Si la gira Uno guarda Guarda la rotazione Guarda la rotazione L'avevo quasi ucciso Rostazione localizzata E' ancora lì E' ancora lì Finestra Finestra E' andato fire Ha pusciato fire One shot One shot fire Preso Va di più Scamalco Scamalco Uno guarda fire Due guarda fire Due guarda fire Un altro Un altro Un altro Un altro Back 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 Armadietti Uno mid mid Ammi girando Armadietti Faffanculo Eh sono andato green L'ho preso un altro Sono andato green Eh sono due Un altro fa fire Dai raga Aspetta Kizu Riga solo Assieme raga Sono qua Due mid Sono due mid Uno preso Quattro down Push avanti Un altro mid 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 P1 Sempre P1 E' un altro la green P1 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 Mid Ancora mid Mid Sempre mid Arriva l'ufficio Arriva l'ufficio Mid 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 P3 Dello Uffici preso uno Garageubscribe Garage top hill 1 top hill no chissu è one shot top hill è one shot one shot l'ho preso dentro raga uno è dentro l'altro eh top hill porco giura dai ragazzi top hill top hill è one shot dentro lille uffici top hill l'ho preso il tempo il tempo ahia sono andato a scuola sono andato a scuola no prendilo manco il tuo 1 L L L L L L ci hanno pushato back dai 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 lo spawn noi uno l'ho preso raga un altro green sono 2 dentro lille tranquilli raga dai 3p sputtane di sto cazzo guardo io mid one shot quello lì fuori mid vai a dare una macchina è one shot dietro lille ultima è nil ultima è nil spawn uno spawn atlas atlas è scappato back one shot dentro eh spawn uno back però entra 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 ho preso quella back no middle raga ho preso ok dai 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 un altro un altro girate girate push avanti vai Marco e tu devi prendere lo spawn vai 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 no raga c'è gialla ancora dobbiamo riuscire a break card è importante quella il ci ritarmina se vinciamo perdiamo uno e one shot che guarda la rotazione snella niente è ancora la rotazione è sobrato ci hanno bloccati raga dobbiamo girare da rampa da rampa eh c'è la B1 B1 l'ho preso one shot one shot mid mentiriamo raga aspettami a tirare matte one shot ultimo è one shot bravo manca in mano solo e nil è uno solo eh vai entra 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 stai una mano stai una mano stai una mano a tirare sto io nil vieni qua vieni qua vieni qua hai visto? è scuola è one shot one shot scuola arrivo arrivo domiz vai avanti vai avanti arriva da scuola arriva da scuola aspettami matto arrivo vai matto vai matto ci sono anch'io ma hai tempo ho più il tempo eh giriamo non partendo più stai io qua gira domiz gira no dai che sculato di merda ti do una mano in nil qua bravo c'è una rampa c'è uno c'è uno c'è uno l'ho preso l'ho preso c'è un altro back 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 son nato green son nato green facete tutti back state dentro ragazzi a fare full six in questa eh sport tantissimo esci sparando esci sparando chiesu no ma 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 mi ha shottato da arriva arriva non ti esporre non ti esporre one shot one shot eh l'ultimo è dentro lì l'ultimo è l'ultimo no domiz ti prego marco scopateli back kill back kill stannato sono due sono due un amato one shot ah perdenti a destra a perdenti a destra no mit e' importante quella di bro Marco eh porco diaz vabbè prossima, dobbiamo fare full 16 prossima regà eh oh dove andate regà? guarda mid, guarda mid hanno girato green, hanno girato green armaglietti eh mid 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 wall fire, wall fire dai armadietti armadietti abbiamo fatto una cazzata eh occhio o arriva, arriva ha uno solo dentro, uno solo dentro dai dai, uno da mid, uno è da mid uno è da mid, uno è da mid 2, 2, 2, 1 e fire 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 puscio fuori teo puscio fuori teo puscio fuori teo un altro fire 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 un altro fire one shotissimo eh stop patra stop patra stop patra stop patra sono nato bx, sono nato back è weak raga, raga come ti chiamate? garage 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 2 mid mid, 2 mid, 2 mid ho preso un altro nooo e' l'ultimo nil 2 nil 2 nil 2 nil aveva entrato a destra fateli Marco ti prego stuprali postazione contesa no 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 middle middle l'ultimo middle vai si si figli di puttana let's gooo teo hai rischiato col team kill eh ma sai cos'è? non me l'aspettavo che usciassi fuori eh lo sto bravo Matte vabbè chi è che ha ammazzato il compagno raga? io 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 no qui in killcam no qui in killcam io ho giusto carisma mi sa ah io io ah anche io vai tosta eh fa male eh questa mica avevamo devastati boh abbiamo sbagliato molto si quello si